Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Muthokoze kwambiri nonse amene munabwera makhamubwera kudzanona kusero atandimanga Friday. Ndaona kukondweredwa kwambiri komanso ndadziwira anthu mandikonda nda Central Region komanso anahera ya DPP. Pakuti nkhani lokoti tikira koti aweruze mlandu eti koma muno wake ine siluzona kwa chipenda kwa senza ndijani yani eti DPP oye tukufana kweli ndiye mwauze le 2013 tukufana le 2013 ile sina magazi tukulepera mwamanga ndufana kutumizana na kuti MCP ja ineli inyende kwa sababu ndi manopo DPP oye ile simpa ngana uzaji kwa ndi anthu ndimakwenda kuseka kwa munthu wa ndiyama ndima mpana mpaka Google uladigirire bwanji DPP oye macho paka Google abaga Google kuti adziwe kalidwe kake chifukwa cha kutokosola okha alilo kosolanta kukhala tipapaka misonkhano yathu mwantendere palira amene mamana ayi eti nde zifo loti gale phera iwaja momwe apereke mafuta apereke forex apereke chimanga kwa anthu agule frezo tsika mtengo akamba kuti manga kulisa maka misonkhano amalero ngati anthu anawombeza okha kunena kuti adzapereka frezo tsika mtengo adzapereka forex china chilichonse anawombeza okha nthawi ija 2020 ndiye lero dzafulira kwakumbutsa anthu kuti sanapanga pange ndipantholakwa komanso amakhana mapanga za dzikwanye chani chila kangadala kuti tiona dzikwanjaje timafuna lero lakanathale lero akanangotuta lero dzikwanja chamathale lilo kodi aniko adzionera kuti chaka chimene kalipo ma MCP choka ndi chili chokodi pasi sisi kunamba tikuvuna mavoti tikalomanga silitopa silifoka siligonja iya eti na ukoti zomusezi zimene zozo ngati ndinolakwa koti zagamula ndi mpolakwa komanso kasine ndinolakwa so koti zilani sokodi zagamulanso koma nkhani ili pano ndonera kuti bomba la MCP lichoke lichitita DPP andimanga ndakandafa ngati ndachinyeka ngati sinadwale ndino bwino chiliyo sichimayenda akuti kufuna kusintha anthu makaganizidwe azina anthu achipita anthu oyipa mpamene anthu oyipa ndi ndani kodi ndipo titsamona brenda amene akulalayo ndithokoza kwambiri ngakhale sinamuone nawo koma chifukwa munatiperekeza mwamuona nawo ambuye akutsogolereni muyende bwino mundilole ndipite nyumba ndikavume mutsale na ambuye ambuye akutsogolereni kwambiri Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.